Hoy. ¿Sabes si a quién descubrió tu trampa? No, pienso que no. La advertencia llegará. Si realmente deseas verme, búscame. Intenta lo que quieras. A ver si me encuentras. También te encontraré a ti. Sabe que vienen por ella. Muy bien, aquí basta. Me casaré contigo. Me casaré contigo. Por favor, no lo hagas. La hija del embajador. Hoy, 22 horas. Solo por Unitel.